Uus linnavõim lubab, et piirkiirused, mida hiljuti mitmes kohas linnas alandati, jäävad samaks. Küll aga vaadatakse üle rohelised lained. Tallinn on Balti riikide pealinnadest kõige kallim, näitab uuring. Kõige odavam elu on muuseas Vilniuses. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Eesti kuulumisega Euroopa Liitu ja NATO-sse oleme ära harjunud ega kujuta ilmselt ettegi, milline võinuks meie riigi saatus olla, kui 20 aasta eest oleks läinud teisiti. Euroopa päeval on põhjust tähistada. Näiteks on tänu majandusühendusse kuulumisele Eesti saanud euro investeeringuid pea 20 miljardi euro eest. Eesti on kuulunud Euroopa Liitu ja NATO-sse juba 20 aastat. Täna Euroopa päeval tähistati seda ühist teekonda Tallinnas Vabaduse väljakul toimunud festivaliga ning õhtul suurejoonelise kontserdiga. Eestile on 20 aasta tagune otsus toonud kasu mitmes mõttes. NATO-sse ja Euroopa Liitu kuulumine annavad tänases ärevas julgeoleku olukorras kindlustunnet, ent ka majanduslikud hüved, mida kokkuliites on 20 aasta jooksul ikka üks jagu. Kõige tähtsam on muidugi meie ligipääsne ühisturule. Eesti ekspordist 75% läheb Euroopa ühisturule. Möödunud aastal see oli üle 13 miljardi euro eest kaupa ja teenuseid. Lisaks oleme saanud neid euroinvesteeringuid pea 20 miljardi euro eest, mis on läinud Eesti majandusse. See on läinud Eesti põllumeestele, on läinud Eesti kooldehituseks, teedehituseks, kanalisatsioonivõrkude korrastamiseks ja nii edasi. Et seda kasu on, et on mida tähistada. Kui me siin oma siseriiklikult ikka vaidleme selle üle, et kas üks või teine asi võiks olla parem või mõnes kohas võiks meie areng olla kiirem, siis kui me võrdleme seda 2004. aastaga, kui kaugele me oleme jõudnud, see on ju vaieldamatu, et Euroopa Liiduga ja NATOga liitumised olid strateegiliselt väga õiged otsused Eesti riigi ja rahva jaoks. Eriti praeguses geopoliitilises olukorras me mõistame seda, et ka kõikides nendes kriisides, mis on ääretult oluline, et Eesti ei ole üksi. Oma tegemisi tutvustasid erinevad Euroopa riikide saatkonnad, aga ka meie sisejulgeoleku asutused. Uudistajate seas oli neid, kes liitu kuulumist hindavad, aga ka vastupidisel seisukohal olevaid inimesi. Ma tunnetan seda, et meil on tohutult vedanud, väga hästi on näinud, et Eesti on Euroopas. Mis teil isiklikult see annab? Ma arvan, et kindlustunde, parem majanduskeskkond. Miks sa tulid siia? Ma ei tea, ma mõtlesin, et õppida Euroopa riikidest natuke. Euroopa Liitu kuulumine, kas sa tunnetad seda ka? Jaa, no ma olen ise Euroopa Liigis nagu sündinud ja saalt pärit, nii et jaa. Ma ei saa aru, ütlen ühest liidust, tulin teise läksin. Õhtul on kõigil linlastel võimalik osa saada kontserdist Meie Euroopa, Meie NATO, kus astuvad üles tuntud artistid Pete Wetters, Nublu ja Gameboy Tetris ning Tommy Cash. Uus linnavõim piirkiiruseid tõstma ega langetama ei hakka, küll aga on plaanis üle vaadata kohad, kuhu annaks tekitada rohelise laine. Selle projekteerimise teeb aga keeruliseks ristmike rohkus ja erinevad vahemaad. Liiklus peab olema sujuv, kiiruste pidev muutmine ajab juhid segadusse. Tänaseks on uus linnavõim kokku leppinud liikluses rahutingimused. Ei muudeta piirkiiruseid ei üles ega alla. Me kindlasti teeme analüüse täiendavalt, aga piirkiiruse vähendama ma ei näe, et me hakkaks. Küll on plaanis üle vaadata rohelised lained. Vähendama peab asjatud tummikutes seismist. Ühel tänaval muudad kiiruspiiranguid, tegelikult läheb rohelaine mitte ainult seal paigas, vaid ka kõigel külnematel teedel. Hästi toimiv roheline laine on tänavaid Vabaduse puiestee. Hommikul on hea tööle sõita rohelises laines. Siin laagis juba vastav tahvel autojuhti sellest ka informeerib. Hommikul sõidetakse linna rohkem sisse, õhtul rohkem välja ja selle tõttu püütaksegi tekitada see korralik laine. Rohelise laine projekteerimise teeb keeruliseks ristmike rohkus ning erinevad vahekaugused. Mõnel pool on asi lihtne. Teises kohas peab TalTechi emeriitprofessor Taago Antovi sõnul arvestama välja sõitudega kõrvaltänavalt. Tihti peale ühte suunda rohelist lainet tekitada ei ole keeruline, aga kui me tahaksime, et mõlemad suunad töötaks korralikult, siis võib see osutuda päris keeruliseks. Aga igal juhul võib öelda, et iga sellise trassi tegemine on oma ette projekt ja oma ette töö. Talvel muudeti Liivalaia tänaval rohelist lainet. Praegu toimib see ühes suunas.
Mitmed tänavad on plaanis uuesti vaatluse alla võtta. Et see on üks teema, kus ma tõesti tahan sisse vaadata ja paremaks teha. Üks närvesöövamaid kohti autojuhtidele on Tammsaare tee. Ummikud on siin kellaajale vaatamata. Hädasti oleks vaja rohelist lainet. Seal nagu leida see moment, kus tegelikult ühte või teist suunda saaks eelistada, on ikka äärmiselt keeruline, sest kõik suunad on võrdselt koormatud. Taago Antovi kinnitusel võiks rohelist lainet praktiseerida ka Sõpruse puiesteel, Mustamäe teel ning Paldiski maanteel. Kunagi need toimisid. Kus see liikluskoormus on selline suundade vaheline kõikumine päeva jooksul on väga erinev. Seal ilmselt oleks see võimalik ja isegi mõttekas. Aprilli alguses teatas Tallinna linnavalitsus, et plaanib koondada kõik Tallinna haiglad ühe sihtasutuse alla eesmärgiga muuta meditsiiniteenuste osutamine efektiivsemaks. Käisime uurimas, kuidas mõjutab see plaan juba niigi keerulist eriarstide kättesaadavust Tallinnas. Tallinna linnavalitsus plaanib ühendada kõik Tallinna haiglad ühe sihtasutuse alla. Segaseks on aga jäänud, kuidas parandab see eriarstide kättesaadavust Tallinnas. Kui me tahame inimeste jaoks arstiabi lähemale tuua või kiiremini ligipääsetavaks saada, siis kolm peamist vahendit on raha, töötajad, ehk arstid, õed, muu meditsiinipersonal või töökorralduslikud muudatused. Raha hetkel on suures miinuses, töötajaid juurde saada, sama mure. Konsolideerimise üks mõte on vähendada seda kulu, mis läheb nii-öelda haiglate ülalpidamisele. Et see kindlasti toob kokkuhoidu ja seda kokkuhoidu on siis võimalik kasutada ka selleks, et suurendada arstiabi kättesaadavust. Noh, muuhulgas tõsta näiteks meedikute palkasid, mis võimaldab siis neid ka rohkem meie süsteemi tööle meelitada. Noh, laias laastus arstiabi kättesaadavuse küsimus, et kui küsitakse, et noh, ravijärjekord on ka Tallinna haiglates pikad, siis kuna see on põhiliselt riiklikult rahastatud teenus, siis siin nii-öelda fundamentaalsemad muutused saavad tulla sellest, kui riik lõpuks jõuab sellele otsusele, et tervishoidu lisaraha suunata. Tervisekassa uue aasta eelarvest on puudu 150 miljonit ja rahvastiku vananemisest tulenevalt on puudujääk ainult kasvamas. Kui selle aastal jäi toota järjekorda ligi 20 000 patsienti, on uue aasta prognoos veel kurvem, kui ei leita lahendust. Võimalus on minna näiteks tervisekassa reservist raha võtma. Ja? Reserve meil on. Et sellega me saaksime võib-olla isegi ühe aasta hakkama. 2026 siis on meil üle 200 miljoni miinust. Et äkki ikkagi on püsivat lahendust vaja. Kuniks riiklikul tasemel rahastus leitakse, on Marko Tähnase sõnul Tallinna haiglate liitumine positiivne samm. Lisaks luuakse aina uusi erameditsiinikeskusi, kellega tervisekassa koostööd teeb. Juba praegu käib iga neljas patsient erakliinikus tervisekassa rahastusel. Tervisekassa kodulehel on ilusti olemas andmed. Mõistlikum, kui on vaja teha perearstiga ühine otsus, et äkki küsime abile B-konsultatsiooni. T-konsultatsiooni vastus, mis tuleb perearstile, eriarstilt, ütleb, kui kiire selle tervise murega on. Kui erameditsiinikeskusel leping tervisekassaga puudub, saab seal uuringutel ikkagi käia. Kui perearst suunab, siis kehtib, et neid perearsti saatekirjaga uuringuid, näiteks endoskoopiaid, MRT-d, röntgeneid, et neid me saame teha. Kindlasti neid erameditsiinikeskused on sellepärast juurde tulnud, et patsientil on suurem nõudlus. Ma arvan, et mõlemal on ruumi ja ongi hea, et on valiku võimalusi. Viimase kolme aastaga on netto palk kasvanud kõikjal Baltikumis. Veelgi hooksamalt on kasvanud aga leibkondade kulud toidule ja kommunaalidele. Nii selgus Swedbanki Balti riikide pealinnade perede elamiskulude uuringust, mis tõi esile, et kõige kallim elu olevat Tallinnas ning kõige soodsam elu Vilniuses. Kõige kallim igapäeva elu on Tallinnas elavatel peredel. Toit, kommunaalid ja ühistransport maksavad Tallinna peredele kokku 997 eurot kuus. Järgneb Riia 988 euroga. Vilniuses kulub toidule, kommunaalidele ja ühistranspordile kokku 817 eurot kuus. Keeruline öelda, mis tulevik toob. Mida me oleme näinud, me oleme pikemalt juba seda uuringut teinud. Et kui kõigepealt oli Riias kõige parem elada, siis oli Tallinnas, nüüd kipub juba sinna Vilniuse poole. Siin kindlasti sõltub väga palju, kuidas riik ja omavalitsus toetab erinevaid näiteks kommunaalteenuseid sissetuleku poolt, mis maksudega tehakse. Riias elavad pered peavad omakorda arvestama ka kõige suuremate kommunaalkuludega, 288 euroga kuus. Tallinnas ulatuvad need kulud 260 euroni ja Vilniuses 209 euroni kuus. Isegi kui tallinlastel on kõige rohkem sissetulekut, siis ka kulud on Tallinnas kõige suuremad.
ja kõige kallim toidukorv. Ehk siis toit on kõige rohkem kallinenud Tallinnas. Neljaliikmelisel leibkonnal kulub toidule 737 eurot kuus. Riias saab perele vajalikud toiduained kätte 640 euroga ning Vilniuses 544 euroga kuus. Ja kui me vaatame teisi kulutusi kommunaalidele, siis on kõikides riikides nad kasvanud loomulikult. Need on samamoodi Tallinnas ühed kõrgemad. Aga küte on võib-olla see, mis on kõige rohkem tõusnud ja noh, seda isegi Vilniuses üle 100%. Balti riikide võrdluses on suurim lastetoetus Leedus, kus see on kahe lapse puhul 192 eurot kuus. Järgneb Eesti 160 euro ja Läti 100 euro suuruse lastetoetusega. Nõmme linnaosa valitsusel on traditsioon jagada kevadeti nõmmekatele tasuta kuuse ja männiistikuid, et järjepidevalt hoida ja taastada linnaosale iseloomulikku kõrghaljastust. Oma uut kodu ootavad üheaastased männiistikud ja kaheaastased kuuseistikud. Istikud jagatakse linnaosa valitsuse lahtioleku aegadel. Soovikorral palutakse ette helistada 515-06-79. Kõikide okkaspuu istikutega antakse kaasa ka juhend, kuidas puid istutada. Istikute jagamine lõpeb 18. mail linnaosade päeva tähistamisel. Junior Achievement Eesti korraldas taas õpilasfirmade konkurssi. Finaali jõudis 26 õpilasfirmat, kes olid kõik kutsutud Mustamäe riigigümnaasiumisse auhindade jagamisele. Õpilasfirmade laadal Solarise keskuses käis vilgas müügitöö ja müügil olid väga erinevad tooted alates eelkooliealise töövihikust kuni tahke lõhnani välja. Kui laps ütlebki emale, et ta ei saa aru, mis on küsimuses, siis ema loeb juhendis selle rahulikult läbi. Me oleme lahti mõtestanud ja seletanud, kuidas ta peab siis oma lapsele lähenema. Need teevad häält, need kodikesed piiksuvad ja siis kõrisevad. Ja need värvid ka, et olemegi valinud, et mida kassid ja koerad eristavad rohkem teistest. Mesilas vaha, kakao või ja päevalil õli, millesse on siis segatud valitud parfüüm. Meie kogemuse järgi on näiteks hästi raske käia reisidel lõhnaõlidega, sest need on klaaspudelites, need on vedelikud. Seega mõtlesime, et kui need tahkeks teha, siis ei oleks enam probleemi näiteks lennujaama turvakontrollis. Viimastel aastatel on õpilasfirmasid kokku umbes 500 ringis. See on hea viis päris eluga lähemalt tuttavaks saada. Uuringud näitavad seda, et kaks korda sagedamini need noored, kes õpilasfirmat on kooliajal proovinud, hakkavad tulevikus ettevõtlusega tegelema. Mõni firma keskendus noorte probleemidele, mõni aga üldisemale teemale. Käepaelad, kus sees on siis korgioogi kiirtestid, mida saab väga lihtsalt välja võtta, panna joogi sisse, oodata mõned sekundid ja siis kui see muudab päärvi, siis seal sees on korgioog. Need on siis saunas kasutamiseks. Tulebki panna nii-öelda sauna kibusse või kopsikusse see ja kuum vesi peale. Ja siis selle veega visatakse leili ja tulebki nii-öelda nähtavale see aroom. Mäng on väga lihtne. Istute sõpradega koos maha, panete kaardid keskele ja võtate ühe kaardi ja räägite kaardi põhjal loomaelust. Paegümnaasiumi õpilased leidsid aga kohvipaksule omapärase lahenduse. Hakkab lagunema ainult, kui juba mulda sisse paned. Siis seal juba hakkab lagunema ja siis töötab ka nagu väetis sinu taime jaoks. Parim õpilasfirma on Gustav Adolfi gümnaasiumi nulli vann. Muuseas Gustav Adolfi gümnaasium korjas tänavu teiste eest kolm esikohta ära. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb reedel kuni 13 kraadi sooja ja mitmel pool sajab vihma. Esmaspäevaks aga lubatakse juba 17 kraadi sooja. Aga vaatame, millise vimka mängib meile ilm Tallinnas. Reedel Tallinnas muutlik ilm lõunapaiku sajab vihma, õhtul paistab päike. Tuul puhub põhjast sooja 9-11 kraadi. Laupäeval päikeseline selge ilm, tuul puhub vedelast ja soojakraadid 8-11. Pühapäeval valdavalt pilves ilm, tuul pöördub kirdesse sooja 9-12 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!